Air India AI 171 Ahmedabad Airport adung Medical College Boys Hostel along patongklin. Sangpi Dimi Ronghangpi bank kedamji pu pen hem pen barjoi hem chele thuthedet. Indian Prime Minister Narendra Modi government ningkan 11 kechok Diphu along ta talonpon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Vosik niphai 12 arni Air India AI 171 Ahmedabad pen London an kangjar a-flight porphai 1 ra achitim apor malom Ahmedabad Airport adung Medical College Boys Hostel adung patongklin. Birta keripdun long ateng ke laso a-flight along pangrumpet pen bang 241 an do. Laso angbong pen Indian pen bang 169, British citizen pen bang 53, Canadian pen inut, Portuguese pen bang throksi lapen cabin crew members bang hini ke Manipur State pen Lamnunthem Singson pen Nangthoi Sharma, Kongrel Letpam atum ta do pusi pachiniponlo. Bangso along Medical College Boys Hostel along ketongklin ajok bang pho doctors lapen MBBS kecharlibom atum areng ahu keso atum ta dolo. Tongsekot pen kepajokdunji aphan bor-iponsi sai klemponbomlo. Birta ketokbom ahut abang anke apran kedam abang klardak abirta ripdun longlelang. Sarpimar sarmar atum apenan apiso aso atum aphan che-o-tekangsi kaprek apinso arloso pen kekatrap lapen kopit lone alam pen pathe pen hem pen barjoipo hem cheleledet pu alam ke lake kejoike alam kali. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha 2 Amri constituency keparlo Pusari Honghari Ronghang arong amekar Longbui Phangcho achor Dimi Ronghangpi arta ningkan 38 kedamtang Vosik niphai 9 Urmi arni bank an kedamji pu pen hem pen barjoi pini arni phli plengdet ta hem cheleledet. Longbui Phangcho pen Sangpi Dimi Ronghangpi atum chepachorsi osomar bang kethom an chopatheponlo. Longbui Phangcho atum dukvok pusitame hem isi kachebohong kachingchek ta ave. Bonta Sangpi Dimi Ronghangpi kopi apot lone hem pen barjoi amat hem chele thuthedet. Osomar atum sitame keso saide. Lapen kamatha ong school anta dunthek vangve saidelo. Lapen Longbui ta ok kareng nolok. Lasi osomar atum aphan chijinso ra nahok le do pusitame prapjin pen hem chevangthuji aphan Longbui Phangcho pen pachinipon. Lapen hem chevang pulote Sangpi Dimi Ronghangpi aphan majok ta thang alam ta pupelo pusi pachiniponthu. Lapen Sangpi Dimi Ronghangpi aphan majok le theklong pusitame 9101277945 along birta vektha pusi choningripon. Arnisi bank kedam tarik 9 arni bank damlo, aning mitu hem cheleledet. Lasi non nang nohok le do, nohok le dam sitame kethan nangpachini dak tha. Lasi non nangchevangthu sita ili kai ateng kai mang chubuchiji aphan lasi nangkehanglo. Aputhak non nangkedo kedam adim kodaksi doma, daret nangpachini non. Nangsi nangpachini thekthedet sitame, litiso dang dal ka. Ne methang mata bimari, lasi hem chevang nangpo nang. Wah. Non kachi. Tahun, tahun. Ilong di. Switch off lang ke. Tangte la, ekta. Lomso thap ke jat tang chethan kan ke. Pan thot tu lo damjuilo. Ama. Wah, aning vithu nangthan he. Sitame non damjui aphi ta phone longdun lang. Anke chevangji, ne bhok song an tame pusi nangthan he. Chevangthupo pulo. Vangvedetlo mati. Inghong, nini bang inghong sena. U se chingki bom chethan bomlo he. Vangvedetlo apot, lasi nangchohang nangkoklo kaja. Ladak nangkehumri thek apot. suri suri kardom nangpajir long nanglitum anta. Lapu ke neli iklo, neli ke ake BC lo. Lasi neli ta aphrang dak Langdang si kedo he, Langdang ne area lo Langdang ke. Anta ke Pasari Hindu. Neli Umswai si do, neli ta details alam me chine. Lalo he. Lasi neli nangpulo. Nangtipi ha bujar dunji pu. An bengdamji pu sini pu ko ane vangvedet si neliphan nangpachinilo he. La lang man ke. Si ai ko koson ma koben ma chingki chingvai si nangho pusi neli ta mo kevang. Dak-an he. Ke la lang ke ladak si dolo. Osomar bang kethom lo. Arjang si lo. Ke non pu Hamren pu kedunjoi bang neli tipi lo. Nelitum korte bangpho do he. Atum bang he. Pu kam ke nam lo he. Ke non neli choningri bang lapulo. Nohok le do tame thak tame hem kevangji aphansi alangphan choningri lo he. Mane osomar dokok ke choklem chodam apor anghui lo none. Mane non ningkan isi ke non le choklem undep lote nephrang kechuni aphanta avedet mati. Si choklem chodam anghui lo apot hem chevang nang ke ma. Ke ateng kachingki kachethan ke ateng pado nak le he. Halai mas ke ada lam. Birta kelong ateng ke lapulo Hamren anatthu si do. Anke Singnar hem si kelidun pusi nangchethan. Pinso amen bang Klimson. Nangchethan Klimson Singnar. Sonsi nangpach. Neli pei arni si bank kedam non ta hem vangvedet, lasi neli pei an choningrilo, nohok le do sitame hem nangpaleji aphansi choningrilo, madu le theklong sitame nangri pidun pen neli pei an hem nangpachili aphansi nangchoningrilo nanglitum anta. Neli muta keso lo arni si pen school anta jun-e neli muta, lasi neli pei an nohok le do sitame hem nangkachepaleji aphansi choningrilo. Lalo an dunjui non anta vangve hem nangchili le. Bank damji pusi dak pen kedamlo he. Anke ha ahin pen hem chevangvedetlo ne. Phone call dun ta phone ta longle switch off lok, switch off lok anke atumi dak bang phone nang call lo he. Dak si dolo, Hamren si dolo, nangri nailo, Singnar hem vangvedetlo pulo he. Ane pinso an chingki longle tumi bang he. Ne chingki longlo jalo la neli nephan bang he. Anpare chevangvelo dak nangvedetlo. Osomar an ta than nangthai ram thaklo he. Ane la pinso bang ke osomar bai thom lo tang. Amen bang ke Klimson Rongphar. Tangte Klimson Singnar pu. Ane Hamren ahin tang arong bang he. Ke Timung arong pu nangthanlo he. To dak bang nang call thulo la pinso ta Timung arong pu nangthan. Kedamtang 2015 aningkan BJP atum kilik haidet pen India along government nangcharilo. Lapen Indian Prime Minister Narendra Modi inghoi ingnisi pini Vosik niphai 12 anke Prime Minister Narendra Modi a government ningkan 11 kechok arni India nangkangpi along tatalon pon ason thaksi Karbi Anglong BJP atum pen patirpi ponsi Diphu Matipung Arboretum Conference Hall along talon pon. Laso katalon pon along aluhi aman pen Assam BJP amaiphu mate MP Dilip Kumar Saikia, MP Amarsing Tisso, KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA, EMs, MACs, Board Chairman, Karbi Anglong BJP amaiphu kongchunbang atum chetongdun. Laso amei along ningkan 11 BJP atum kachingthur asai amo keklem kedam aputhak chethan chimum pon. আমাৰ দিলীপ শইকীয়া ডাঙৰীয়া, উপস্থিত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাং ডাঙৰীয়া। Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.